Ranjaka chini block president, TWF ni central ni member, taibo VC ni tini no program je kom thengnai, borok no VC ni omullo pandop, borok no paiphlai hambai rwo, taibo ang paiphlai hambai rwo, tini o chini o kokthai rok no kharana hwnwi je bubagrani je kokthai chini bisingtwi je kharanani phainai takhuk tai bukhuk songno ang puila norokno khulumung yapharo. Khajani takhuk tai bukhuk song, chwng tini tamni bagwi jaga jaga chwng tini meeting khainani nangkha. Chwng tini tangwi dopha thansa thansa tamni bagwi chwng tini chini khoknani nangkha. Abo chwng twrwk twrwk kintu chini borok tini buji thangkha. 70 72 bosoro vote rwsukha chwng. CPM kosom kwchak kuphur phaikhe bo sakhe oboni kok khana totok hai. Sei BJP phaikha tabuk, IPFT BJP sorkar phaikha, boni kok bo khana totok hwnwi nai chwng borok bo chini dophano yoksama rwna nai chwng borokno vote rwkha. Tini chwng vote rwkha, 70 72 bosoro mungsa phano Tiprasani unnoyon, mungsa phano Tiprasani development kunu phano nukjakliya. Borok chini dopha, borok salo masa khe butharjakmani si nuksio chwng. Daily butharjago. O 70 72 bosoro chwng jodi calculation khai naikha hwnkhe chini borok bwswk butharjak khna, abo kintu chwng poknani kok ya kintu. Chwng nugwi tongo tabukbo rajniti ni sei nini phaidani bagwi, nijini atto satto ni bagwi, atto sat khaiyani bagwi tabuk kisu kisu borok chini dophani borok chini borokni mungwi kok sai tongo. Nijini MLA MP wngnani bagwi tabukbo borok dophani kok kaisa o thaisa sai manya. Dophani kok borok saka khe a jaga bo MP MLA manya. Tini nukla nukha chwng, chwng 20 ta MLA rohorkha ble. Cabinet o chwng chini 20 ta MLA tongo tabuk, chini Tiprasa rokni Jonojati Morcha phano wngthung, IPFT phano wngthung, swnamwi rohorkha ble chwng tini. Sei chwng tini swnamwi rohorjakmani sal kwthang kwthang Biswajit no togwi butharmani thaisa phano borok bukhuk twi kok pepla liya. Nwng tini aswk dophani development khainai, dophani samung khainai, nini dophano se nwng save khai maya, tamno nwng development khainai ba? Jokhon nini dopha kwthang tongkhe se, nini ha rokha tongkhe se, nwng o hani development nwng khai manai. Nwng tini bukubai greater unity hinwi sao, bukubai nwng tini development khainai Tiprasani area o, nwng bai khe khainai nwng tini? Khai manya, aro tongnani hingkha khe Tiprasani birudde sayajak nwng aro tong manya. A jaga nini borok sal kwthang kwthang tongwi boni nokni borok phano je MLA MP wngnani nokni borok butharjak phano bo aro kok sai manya. Tamni bagwi bo MLA MP masaya wngnani kirijagwi. Hingkhe chwng amtwi leader rokno chwng tini sini kable. Abo kisu kisu bubagrani birudde sai tongo. O swkang rok chwng khalai tongble Rampada Jamatia. Emon immature boni je bason. Emon immature kok sao bo. Bo se ADC ni bupha bo. ADC ni bupha ba, nini ADC no unnoyon khainani bagwi tamni le nwng file ni rang kasui tongkha ba? A file o kasuinai nwng rang kasuinai ADC ni unnoyon bai khe wngnai ba? Unnoyon bai khe rajniti ek diba? Development bai political onek phero. Abo ang Tipra Motha khaikha. O jaga jodi kuno ekjon BJP nukhungo khainai chajaknai borok bo tongwi mano. Boni nukhungo jodi twi kwrwi hinkhe chini sobse bisi priority chwng aro ma rwnai, bono twi kharanani se chwng ma nainai. Oro chwng puila nainai, bo sabo, bo Tiprasa, bo BJP, CPM ulo se phainai. Hingkhe a jinis rok buchina nango chini borok rok. A jinis rok buchina bagwi tini o obosta chwng nugwi tongo. Twrwk twrwk tabuk sa Tiprasa rok bubagrani bisingtwi tini thansa thangma jaga o tabuk kisu borok kebengwi kok sai tongkho. Boroni bubagra rok hwnwi nai. Wansugwi naidi, wansugwi naikhe belai kheno sak tangya karwi phai hai se kok. Chwng tini chini borok daily daily butharjak tongmani, abono nugwi chwng tini sojjo khai manliya. Tini bubagra simi se chini khoknai. Tiprasa se kwbangma leader tongo. Tipra Mothani leader rok simi se chini khoknai tini. Abo sei obostha, o obostha o chwng tini wansugwi bebak no chwng analyze khai naikha bubagra. Je Tiprasa rokni alada rajyo, rajyo statehood nangnai hai khe chwng chini Greater Tipraland chwng nangnai. Tipraland alada jodi separation state wngya sak porjonto chini omo dopha tai mwthangjakliya. Abo khe kubui kok. Kwbangma borok kok sao age, Radha Charan song kwbangma kotor kotor kok sai thangkha. Tipraland, Greater Tipraland abo obastob hinwi. Are article nwng pori naidi, nini yago mobile tongo. Article o bo dara twinai Greater Tipraland, Tipraland sanwi man. Abo khe obastob bai nwng borok o mobile jugo, 5G jugo no nwng bisas khai maya ble. Abo Bharat ni Songbidan se sao, je kunu rajyo o a hani bwsarok, aroni indigenous bwsarok jodi a hao je joto borok tongnai, borokni moto jodi borokno sonman rwjak ya khe, borok jodi alada state sankha khe, borokno rwnani moto abo Bharat Songbidan o swijagwi tongo. Hingke tamni abo obastob ni sai nwng sini sai tong, Tiprasa Tiprasa no butharnani bagwi. Sei bolongo tlang thangkha borok, aro kwbangma borok swkamai twi phaikha, mayung kosom kuphur tiger hwnwi swnamwi aro borok butharwi twi phaikha, ha? Joto jaga no rajniti bai chwngno kwdwlwi chwngno ses khaikha tini. Sei obostha o tini bubagra, chini bubagra chwngno mwthangnani bagwi tini o jaga saichung tini awaz twi hai tongo. Tabukbo bubagrani birudde nwng sai tongkho hai da? Abo tei Tiprasa no abo nijini yakungni ha kwrai thangkha. O hani ani je ha tongmano ha se kwma, kwmare kwmare wng thangmani pore se ni nok ari kwmai tongmani se nwng saimani ko hai da tabukbo. Tabuk mansugwi naidi Lal Simura o age ma chapal wansa kwrwi chwng khai si nukmani pore. Tabuk bwswk jora phaikha naidi, tabuk nini Rangapani jora phaikha. Tai koyek din pore yang Bongsibari saka kaono, ayang Sutarmora bazar kaono. Twrwk twrwk rang gwnang bai, rang bai khe borok je jaga habo, a jaga general khaina oinai, rang bai khe borok a jaga o jaga bumung khainai, a jaga hai khai phainai. Je chini ADC area, jeta ADC area tongo, a ADC area twrwk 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 je kwmai tongmani, nijini hano je kwmai tongmani, aro ang minister MLA wngnani bagwi le ani dophano le ang phalwi rimaya ble. Tini phalka ble nwng 72 bosor, 70 72 bosor phalka. Kintu bwskango 2023 belai kheno chini choba kotor. Harega to harega, jitega to jitega, karenge marenge. Ba Mahatma Gandhi ni je kok thai, a Bible ni kok thai bai se chwng tini choba ma khaisinai hai se kok. 2023 o jotono prostut tongni, bishes khainai bwrwi, bwrwi bodol tai chini sikla rok, nor bwskango agogwi phaidi hai se kok. Haino thwitai.